Tere hommikust! Mina olen Peeter Pihel ja tänane koolitund jõuab teieni fotograafis ka restorani köögist. Ma ei tea, kas teil ühtegi eelnevat tundi on köögist tulnud, aga täna on nii ja me räägime jätkusuutlikkusest restorani köögis ja koduköögis. Kindlasti te olete sõna jätkusuutlik juba jätkusuutlikkuse sõna ja mõistet igalt poolt kuulnud juba ja kas see on siis kestlik, jätkusuutlik, mida iganes, aga üks on selge, et me peame oma tarbimiskäitumused ja mustri üle vaatama selleks, et planeet säiliks ja säiliks sellisel kujul, nagu meile seda vaja on ja meile see oluline on, et piltlikult öelda, ega surnud planeedil ettevõtlusega tegeleda ei saa, ega ükskõik, mis tegevusega tegelda, nii et oluline on, me peame enda käitumismustrit üle vaatama, tarbimisharjumised üle vaatama ja ma räägin alguses, annan teile mõned soovitused, lihtsalt punktid, kuidas seda teha, kuidas ja mis sõltub teist ja teeme väikese plaani teiega koos ja siis ma näitan, kuidas meie siin restoranis toimetame ja kuidas restorani ja koduköögi vahele saab paralleeli tõmmata. Aga selleks, et maailm paremini saaks toimida ja meie kliima säiliks sellisel kujul me nagu oleme harjunud ja selliseid äärmuslikke suvesid nagu eelmine suvi oli või siis suurt ja kiiret jääsulamist vältida, selleks on meil vaja vähendada CO2 hulka siin kliimas ja olustikus ja selle jaoks on mõned päris lihtsad nipid, millest alustada. Siin on 10 punkti ja võib-olla lisada siia veel hiljem üks punkt, millest me ka räägime. Aga no kindlasti te teate, et energiat tuleb säästa ja tuleb säästa väga suurel hulgal. Ma ei tea, kuidas teie kodudes on läbi mõelnud ja kas te ise keskis ka sellest koolis räägite, aga igal juhul energiasääst on üks suur asi ja kui me toome selle kööki üle, siis eks meie oleme ka pidanud vaatama, milliseid pliite ja ahje me ostame siia ja samamoodi kui vanemad hakkavad teil uut tehnikat osma, et millis köögitehnikat, mis energiasääst ja kui suur see on. Järgmine oluline asi on nullheitega transport, et üksinda või koos kahekesi autos istuda ja kooli tulla selle autoga on tore ja mugav kindlasti, aga samas on see keskkonnale väga säästev või väga koormav, vabandust. Ja sellepärast on ikkagi ühistranspordi eelistamine või siis jalgrata eelistamine palju parem ja toredam asi. Loomulikult me elame teatud kliimas, kus talvel jalgrataga kooli tulla on veidi karm ja krabe, aga väheke, kui vahema lubab, siis võib ka jala tulla. Ja teine asi võib-olla, mis teie käes veel niivõrd kuivõrd ei ole, aga oma raha asju saate küll juba liigutada sinna panka, mis hoolib rohkem ja investeerib rohkem roheprojektidesse. See on selline kolm esimest punkti, mis on kõigi meie enda kätes ja väga nii-öelda sellised lihtsad ja madalad viljad, mida muuta ja mida kohe muuta. Ja noh, minule väga südamelähene järgmine oluline punkt on võib-olla seda toidu raiskamist vältida. Kõige lihtsam võib-olla kasutage oma lihtsalt talupäeva mõistust, et poodi minge täis kõhuga, tehke ostu nimekiri valmis, mida te ostate, kui palju ja mis päeval te midagi tarbite, et sellist mõtetud toidu kuhjamiskorvi vähendada samamoodi, mida ka mina ise teen, kui mõni toode on kohe hakkab best before või parim ennen on läbi, seal on kindlasti ale, saate veel odavamalt, eelistage seda toidukraami ja loomulikult me peame vähendama ka lihatarbimist, aga seda peate teie ise tunnetama ja järgjärgult tegema. Mina ütle, et ärge lihatarbige ja see kõik on halb. Aga, ja mis meil on siin väga oluline, et
näiteks meil on suur maja ja all on suured üritused, et me toidujäägid anname siis toidupangale peale üritust ja see läbi meil tõesti midagi ei lähe raisku, et need väiksed olulised punktid. Mis siis veel on? Pakendid on meil restoranis ja teie eludes ka päris suures osas, et toidupoodides salatid kaasa ostes ikkagi juba võtke oma toidukarp kaasa ja kui te olete selle kodus korralikult ära pesnud, sellega ei juhtu mitte midagi. Et sellega paljud poed üritavad, et me ei pakki sinna kaasa, see võib must olla. Ma ei taha uskuda seda väga, nagu, et see pakend on ka restoranidele päris suur peavalu. Et teine suur probleem on müüakse nii-öelda komposteeruvaid toidunõusid, aga need tegelikult komposteeruvad ainult teatud temperatuuril ja tegelikult on ikkagi päris koormam suur koorem keskkonnale need mitte komposteeruvad toidunõud. Püüdke seda ka jälgida, et kas see on ikkagi sellist taaskasutatud materjalist tehtud ja komposteeruv materjal, kui te midagi poes kaasa ostate või nii, ja siis on, nagu me eelnevalt siin väikselt mainisime ja üks punkt on ka siin, on taimnepõhine toit, et tehke seda järgjärgult, me võiksime kindlasti liha tarbimist vähendada, me Eestis sööme kordades rohkem liha, kui seda vaja oleks ja liha on keskkonnale väga koormav. Et leidke alternatiivid, et ka mina olen omnivõr, ma tarbin endiselt liha, aga ma teen seda teadlikult, ma tahan väga teada, kuidas see loom on kasvanud, kuidas tema eest on hoolitsetud ja samamoodi ma teen võib-olla omal nädalas kaks lihapäeva ja ülejäänud on taimne ja seda hulka tehke seda ka mõistlikult ja järgjärgult, et ärge selliseid suuri muudatusi tehke kohe nagu, et õnneks on ka juba alternatiiv lihasid tulnud müügile ja see kõik liigub sinna selle poole. Jätkusuutlik toit ja jätkusuutlikud koostis osad enda toidulauale retseptides. See on väga oluline osa ka meie restorani köögis ja ma arvan, et te võiksite ka kodus seda jälgida, et ma vaikselt mainisin seda juba eelnevalt, et kasutage, noh, kui meie hakkame restoranis menüüd tegema, siis me hästi jälgime seda, et kus see tooraine on kasvanud, kas ta on mahedal kasvanud, kuidas järgmine samm on, kuidas ta meie juurde jõuab ja siis, kui see juba majas on, siis et me kõik suudame ära kasutada. Ma pärast näitan teile mõned näited ka, kuidas me siis siin seda kraami kasutame ja mis me tast teeme ja kui meil aega jääb, siis ma teen teile ühe sellise väikse appetizeri ka enne söögi vahetundi. Aga ja siis loomulikult viimased sellised, nagu kui teil kõik need eelnevad punktid on juba hästi tehtud, siis püüdke ka oma sõpru ja kaaskonda ja perekonda suunata sellele teele, et te alustuseks kas või räägite nendest teemadest ja siis mingi hetk ikkagi jõuate ka muutusteni. Ja üks punkt meil on... See võib olla ei niivõrd siia sellesse, on kogukond ja võrgustikud, kliendid ja võimalused, aga ma lisaks siia 11. punktiks väga olulise asjaga, mida meie siin enda majas väga väärtustame, on ikkagi inimesed, et kellega koos me töötame ja kuidas nad ennast selles keskkonnas tunnevad, et see jätkusuutlikus sageli pööratakse sinna kliimapoole, CO2, elektrisääst, kõik see, aga tänases pöördelises maailmas ma arvan, et sama oluline näha oma sõbra heaolu, oma kaastöölise heaolu, kuidas ta ennast tunneb selles keskkonnas, kas tal on kõik hästi, et ka mina paneksin selle aspekti sinna jätkusuutlikkuse listi, et me peame nägema ja aitama neid, keda on vaja ja samamoodi näiteks meie oleme siia endale palganud sellise arengu või kuidas see on väga keeruline seletada, aga ka meie töös on päris palju pinget ja seda soorituspinget, nii nagu teil ka koolis,
mõne ainega rohkem, mõne ainega vähem, et kuidas selle pingega ikkagi hakkama saada ja kuidas seda paremini doseerida oma elus ja mis väärtus oma elus veel leida, et ka kõik me siin restoranis ja fotos oleme küll täiskasvanud inimesed, aga eks meil on ikkagi ka samad probleemid nagu noorematel inimestel. Aga ühesõnaga, mis te võiksite teha nende punktide alusel oma sellise väikse kava või sellise Exceli tabeli, kohandage see enda kodu jaoks ümber, et mis teie jaoks on olulised, kes mida teeb, kes teeb ja mis aja mahus teeb, et kutsuge kokku kodus väike selline jätkusuutlikkuse koosolek, kas te teete seda kord 3 kuu jooksul, kord 6 või minugi poolest iga nädal, kui teil selleks mahti on. Tehke sellised tabelid ja alustage lihtsamatest asjadest, ma ei tea, prügi sorteerimine on juba üsna normaalne ja tavapärane tegevus, aga need asjad selle järjest tabelis paika panna ja neid aegajalt vaadates ja ma arvan, et see rõõm ja positiivsus ja eduelamus, mis seal tuleb, see on nii peretervisele hea ja hea ka meie kliimale, et kõik võidavad nii öelda. Aga ma arvan, et ma näitan siis natuke, mida meie siin fotograafiskas teeme. Rääkides fotograafiskast ja ise endast natukene, ma olen töödanud kokana rohkem kui 20 aastat. Ja tõepoolest aeg on kuidagi lennanud ja selle aja jooksul ma olen töödanud pool ajas peaaegu Rootsis ja pool Eestis. Et mingis mõttes minu Rootsi aeg fotograafiskas jätkub, kuna fotograafiska on Rootsi taustaga firma ja tegemist on siis modernse fotokunsti keskusega. Siis, ja siin asub kohvik, restoran ja restoran on siis jätkusuutlik ja sel kevadel me saime ka jätkusuutlikuse Michelini tärni, ehk siis sellise rohetärni ja loomulikult on meil selle tunnustus üle hea meel. Me oleme olnud avatud 3 aastat ja kogu selle aja jooksul me oleme siis serveerinud jätkusuutliku toitu. Nii, kuidas me oleme seda osanud teha ja eks see aega on ka meid õpetanud seda tegema. Tõsi, alguses oli kriitika väga suur selles osas, et meil on siin ilus vaade Toompeale ja kõik see ja ilus restoran, et miks me sellise jätkusuutlikuse teema üldse valime, et miks me ei serveeri, ma ei tea, sushit, seeseri salatit ja kõike seda nagu. Aga see oli päevast üks selge juba 3 aastat tagasi, et me seda laadi toitu ja seda laadi mõttelaadi tahame Eestisse tuua. Ja õnni rõõm on see, et üha enam inimesi jagab meie väärtusi ja saavad aru, mis toitu ja mis laadi toitu me siin restoranis pakume. Aga võib-olla selline kõige olulisem või märgilisem toit on meie jaoks kompostisibul. See kompost on meie enda maja toidujääkides tehtud, et siin te näete, on erinevad koored, munakoored. Meil on all esimesel korrusel selline enda komposter, keda me nimetame Pauliks. Ja Pauli me siis kogume, Pauli kõhtu kogume me terve päeva erinevad toidujääkmeid, mida me tõesti ei oska kuidagi enda oskustega väärindada. Ja Pauli kõhus on siis selline ainulaadne koosus, nagu seda on 110 graadi ja 45 graadi on seal niiskust. Ja siis käivad selle erinevad labad ringi ja nii-öelda see on ühe ööga küpsenud või valminud kompost. Ja siis, kui meil tuleb Rein Lõuna-Eestis toob juurikad meile, siis me anname talle seda komposti vastu, et tekib selline täiuslik ring. Et me oleme selle üle väga rõõmsed ja ta just rääkis, et see lehtkapsas, keilkapsas kasvab see aasta väga, väga võimsalt ja on saanud hoopis teise mineku selle aastal, nii et see kompost tundub, et töötab. Nii, aga selles sibulad oleme siia sisse peitnud ja siis nad on küpsenud siin ja see toit kompostis küpsenud sibul on meil olnud menüüs päevast üks.
nii et küpsetame ta ära ja me serveerime seda. See on selline mõnus mahlane. Loomulikult me koorime need koored siit ümbert ära ja serveerime teda juustukasme ja siis porru pealsetes tekivad meil sellised jäägid, sellest teeme püree ja sellest teeme ühe krõpsu, nii et palju keerukaid protsesse, aga see ongi meie selline lihtne kunst või oskus, mida me kokkadena peamegi tegema toiduga, et kõik saaks kasutatud ja olema leidlikud. Ja nii samuti koduköögis, et ei ole sellist asja nagu väga häirib, kui toidukohta öeldakse jääk või jääktoit või kuidagi niimoodi. See on väga ülekohtune toidu suhtes. Tuleb olla leidlik ja nagu ma ennist ütlesin, enda lihtsalt talupoja mõistus kasutada, et neid asju parandada. Siin teil meil on erinevad kombuchad, et selline kääritatud ja väga tervislik jook, mida me siis siin heledam on tehtud peterseli juuren ja need, selle koore me teeme püreeks ja vabandust sisu teeme püreeks ja koores teeme kombuchat. Ja neid me serveerime oma headele klientidele, kes ei soovi alkoholi juua. Siin on samamoodi selleri koorest tehtud kombucha. Selliseid võimalusi on lõpmata hulgal. Meil on nüüd mõnda aega töödanud ka üks Jaapani tüdruk Tokiost, Hikari, ja tema õpetab meile erinevad sellised toredaid tehnikaid, et siin on nukasuke. Nukasuke on kliide sees hapendatud köögiviljad. Ja ma ei tea, kas ma saan siit ühe kätte. See protsess käib isenesest ühe ööpäeva ja siin sees on köögivilli ja see kliidele pannakse kogu aeg värsked kliid juurde ja siis see põhi võib olla, näiteks Hikari ütles, et emal on kodus üks 10-aastane see kliide segu põhi olemas, et see kogu aeg saab rammu juurde ja kui sa paned sinna uut kraami juurde, siis seal on käärimis. Siin on nagu lõhnamõttes on tunda kerge käärimislõhn, aga see on nagu selline kiire hapendamismeetod, mida me kasutame. Ja tema on meile toonud ka sellise tehnika, nagu ma võib-olla mõned teist on kuulnud, on kintsugi. Kintsugi on siis selline tore Jaapani tehnika, et väärtustada katki läinud asju, talle uus elu anda ja veel ilusem elu, et sellised nõud, kus on väike täkke või kräk peal, siis parandame ära saviga ja pärast siin ongi protsess on pooleni näha, et see kullatolm on veel siin laial, et pühkimata, aga siis saate ülevaate ja see kaus saab oma elu edasi elada, et tavalistes sellistes peentes restoranis ta rändab klaasikasti või lõpetab oma elu, aga siin tal on uus elu ja palju toredam elu ja seda on nagu rõõm näha, et ka kliendid saavad aru, et miks me seda teeme. Nii, aga kuidas meil ajaga on? Et teile näidata, mida me siis siia tarviku peale paneme ja teeme. Siis ma teen teile ühe magustaidu ka, et teile on vist kohe varsti söögi vahetund tulemas. Nii, siis hea eestimaine õun, meil on selline vändaga riiv, kus me teeme hirmus pika riba õunast ja kerime ta niimoodi rulli. Ja siia rulli peale ma panen fenkoli jäätise. Oi, vabandus, safran jäätis. Miks ma fenkol ütles? Fenkol tuleb meile mängu natuke hiljem. Nii. Safran jäätis siia peale. Siia kõrvale meil on tehtud kartulikoortes selline, kui te teate kindlasti, mis on vaniljakaste, siis meie oleme selle teinud maitsestunud kartulikoortega, et kartulikoored röstime ahjus ära, siis seal tuleb hästi selline mõnus maitse ja paneme nad vaniljakastet tehakse piim, koor ja muna, kergelt kuumutame neid selle piima sees
ja siis tuleb siia kõrvale selline kaste, mis on tehtud siis kartulikoortest. Ja et natuke värskust tuleks, siis fenkoli varre, et meil on, kui te olete poes näinud, et fenkoli on sellised väiksed varred on otsas, siis need varred tavaliselt ei kasutada ära kuidagi või visatakse ära nagu. Meie tükeldame need ära ja paneme siia suhkruga seisma. Ja siis saab siia peale sellist mõnusat krõmpsu. Ja fenkoli maitset suhkruga töötab väga hästi. Ja viimane element on siin eilne puder, on meil ära kuivatatud ja ära frititud ja siis paneme siia seda eilse putru ka veel natukene peale, mis lisab veel natukene tekstuuri ja näete, päeva lõpuks muidugi kõige olulisem on ka jätkusuutlikus restoranis see, et toit peab olema maitsev ja väga hea ja maitsev, aga selle üle võite teie juba otsustada, kui te siia sööma tulete või vaatate seda toitu, et kuidas see võiks maitsta. Mõelge seda vahetunni ajal või söögi. Nii, aga nüüd on tulnud ports küsimusi ka mulle õnneks. Esimene küsimus, kas liha ja köögivilju on parem osta turult või Selverist? No, ma ütleks, loomulikult ma eelistaks turgu, aga olge täiesti 100% kindlalt, et teil turul teate, kus see tuleb, see tooraine. Ja samas ma saan aru, et ka suur aspekt on hinnal, et ma loodan, et ikkagi turul otse kaupmehe käes, kus seda tarnaahelet on vähem sees, on odavam osta ja te saate nii-öelda paremat ja ausamat kraami. Et mina võtaks turult, kui vähegi võimalik. Nii, number kaks küsimus. Kas putukad on meie tuleviku menüüs põhikohal? See on väga hea küsimus ja selles suhtes ma ütleks, et putukad on meil juba võibolla paar aastat tagasi üritati neid meie toidulauale tuua, aga nagu me kõik juba kujutame ette, et kuidas nad välja näevad ja kes on maistnud, siis võibolla seal on ikkagi veel midagi sellist, et nad nagu Nad on väga hea alternatiiv proteiini allikas, ma olen sellega nõus, aga ta on kindlasti tulevikus üks noh, ütleme nii, et jah, alternatiiv proteiin, mida tarbida ja kas just põhikohal. Ma arvan, et siin võib olla veel teisi alternatiivi, on need Beyond Meatid või sellised taimsel baasil proteiinil põhinevad lihad. Kindlasti on oluline osa ka vetikatel, mida saab meres kasvatada ja samamoodi väga tervislikud. Siis on putukad, et kõik need asjad on tulevikutoid, see on kindel, aga ma ju praegu protsenti küll ei julge öelda, kas. Nii ja kolmas küsimus, kas ja kuidas peaks sõprade toitumisvalikuid proovima mõjutada? Ja see on selline veidike... noh, sensitiiv teema või kui te näete tõesti, et teie sõber tarbib nii-öelda väheväärtuslikku toitu ja tema valikud ei ole väga head, siis ma ikkagi sõbrana annaks talle soovitusi ja püüaks teda heal moel nii-öelda õigesse suunda liigutada, aga ma räägin, siin on ka palju muid aspekte, mida vaadata ja mida mõelda, et see ei ole nagu üks ühele, et ma soovitaks tehke seda mõistlikult ja kavalalt ja kuidas järgult midagi muuta ja ikkagi, et kõige olulisem, et edasi sõpradeks jääte, et kahju, et kui toitumine teid ja söök teid riidu ajaks, ma saan aru, see on väga emotsionaalne teema, Aga siiski, proovige kuidagi pehmel moel neid asju lahendada. Nii, aga kuidas meil ajaga on hästi? Ja kui rohkem küsimusi ei ole, ma loodan, et ma väheke sain teid inspireerida. Oluline, et teie teeksite oma sammud samamoodi, oma esimesed sammud ja kaasaksite ka sinna sõpru, perekonda, oma lähedasi ja hakkaksite juba selle peale mõtlema mitte homme või nädalavahetusel, vaid juba täna. Mina tänan teid ja soovin teile kõike head.